Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah hih mawhna tawh kisai Topa Jesu in ah nakpi takin ah hong hilh hi. A kitengsa numei le pasal nupate kikhen thei lo ding cih hong hilh hi. Ahi zongin ah nidang lai-in ah Mosi hun lai-in ah hih a kilem thei lote ahih leh makna lai kipia in ah om leh tua kingah in ah pasal dang tawh tenpih kei leh kingah hi ci-in ah amaute in ah tua pen mite i khat le khat a kitot a ngimpia om sangin ah ci-in ah amaute in ah lai na pia hi. Ahi zongin tua hun lai-a tawh kibang nawn lo, tu Topa Jesu in ah a tawntung in ah kikhen ngei lo ding ci-in ah tua piakna thu hih Lai Siangtho sungah zong i thei hi. Tua ahih manin ah nupa a kiteng khin pen cikmah hun in ah kikhen ngei lo ding. Sacramentu tawh lungkim taka a kitengte pen kikhen kik thei lo hi cih zong pawlpi, Topa Jesu mahmah in ah pawlpi le Topa Jesu pumkhat ahih mah bang nupa zong pumkhat hi ding. Pawlpi le Topa Jesu kikhen thei lo mah bangin nupa zong kikhen thei lo ding ci-in ah na gen hi. Tua banah tuni in ah hih lungsim i thupitna, hih mipilte in ah mihing khat i a hatna, a gikna pen a lungsim sungah om hi ci hi. ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အလေးချိန် စိတ်နှလုံးထဲမှာပဲရှိတယ် ci. Nidang lai-in ah, tanglai in ah a hat i cih, a thahat i cih, a gualzo i cihte kuate hiam cih leh thatang hatte hi in ah, pilna tawh a ki-uk ma in ah tua thatang hatna tawh ki-uk hi. Ahi zongin tu hun ciang ah pilna hun tawh ki-uk bek tham loin tua pilna a neite sung pan zong lungsim hoih a neite tua in ah lungsim tawh ki-uk zo zaw hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah mi khat, numei khat mawhpih nopna lungsim tawh na et leh a mawhpihte cih pen lungsim i thupitna a genna ahi hi. Tua ahih manin ah mihing khat pen mawhna bawl ding a cih leh ngaihsun masa in ah lungsim thupi masa ahih manin ah lungsim hoih a thupitna thu Lai Siangtho sungah gen hi. Tua ahih manin ei khangluite in zong i paunak ah melhoih ningtui kidawn thei lo, lungsim siangtho pa bang kilo ci-in ah lungsim hoih a thupi pen hi. Tua ahih manin mi khat zong tawh a kithuah ding, ahih kei leh mo zong ding, ahi zong lawm kingaite in zong lungsim hoih mah na deih kithuahpih dingin ah a tawpna lungsim min ah pumpi le nasepna khempeuh lungsim hi. A ngaihsutna tawh a tangtung ahihna thu i thei a, lungsim a thupitna thei hi. Tua ahih manin ah lungsim hoih neih ding a thupi masa hi. Tua ahih manin hih Mother Teresa te khawng en leuleu ni. Leitungah amaute i kammal khat tawh mi tamte kikhel zawhna, mizawngte huh zawhna pen ama neih man lam man hi loin lungsim hoih nei ahih manin ama lungsim tawh na a sepkhiat ciangin a tangtung ahi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu pumtung nate ahih manin tuni Lai Siangtho sungah na mit in hong mawh leh na mit khelkhia in, mawhna lam hong paipih in, na khut in ci. Tua bang khelkhia ding cih ciangin ah bang a deihna hiam cih leh a thupi zawzaw i et khawm thei ding cihna ahi hi. Vantung gam tun ding thupi pen maw, ahih kei leh pumpi khut le khe a kim ding thupi zaw cih i et tak ciangin ah pumpi khe a kim hangin ah vantung gam tung kei lehang tua pen kisum zaw hi cih hong lak nuam ahih manin na mit khelkhia in, na khut sat ta ne ci hi. Tuni in ah ei i leitung nuntakna mahmah zongah bang thupi sa hiam cih leh cidamna thupi sa i hih manin a dam nuam mi khat in ah a khut panin ah natna piang toto leh tua a khut sat tanin ah a pumpi a dam in ah a kampau theih dongin ah a omna thu hi hi. Pawlkhatte a khe hoih lo ahih manin lah dam nuam veve ahih manin a khe at tanin ah a tua dam nading siavuante i lamlahna tawh. Tua ahih manin ah mihing nuntakna adingin ah nuntakna thupi sak ahih manin ah tua pumtung nate a kim ding deih hi mah taleh tua a pumtung nate hangin gentehna in ah gil sungah gilpeng natna om leh tua gilpeng pen paikhia in ah pumpi dam nading hi mah bangin ah Topa Jesu in zong kha nuntak nading, kha dam nading thupi a sak pen ahih manin hih kha nuntakna a hong susia thei i pumpi tungah nate, i ngaihsutnate pen sattan mengmeng ding a ci ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua bangah i sattan ding mawhna hong puak thei bang pen hiam? Lungsim hoih lo i neihna, innkuan khat sungah bang thupi pen i ngaihsut thei ding? Hauhna thupi sa in ah a pate in ah hauhna bekbek don in ah innkuan nuntakna kilemna don lo ahih manin innkuan a kikhen zong om hi. Tuate pen Topa Jesu deihna tawh kituak lo hi. innkuan a ding thupi pen in ah ki-it kilemna nopsak nading ahih manin ah tua i bulphuh ding innkuan sungah innkuan sung nopsak nading koi thupi zaw hiam? Pawlkhatte in ah minthanna nung a zuih nop luat manin innkuan kikhen lawh, nupa kikhen lawh hi. Tuate pen i satsan ding kisak hi. A thupi pen in ah nupa kip tawntung ding. Pawlkhatte in ah hauh nopna ahi zongin, minthan nopna ahi zongin, amaute i lungsim ngaihsutna bangbang in ah amau a ding bek ngaihsun in ah innkuan kilem nading bulphuh lo ahih manin kikhenna tampi hawmna hangin ah tuni Topa in ah satsan ding. Na mit in lam hong pialsak leh kheu kei ding, na khut in ahih leh satsan kei bang pilnate in ah i nuntaknate sungah i satsan ding tampi om a, tua in ah tuate i satsan khit ciangin bang ngah ding, tawntung nuntak nopsakna ngah ding. Leitung ahih leh innkuan ki-it kilemna ngah ding. Tua ahih manin ki-it kilemna tawh kilehbulhsaknate khempeuh satsan ding. Kha nuntak nading zong Pasian deihna tawh kilehbulhsak, i ngaihsutna, i gamtatnate khempeuh satsan ding. Tua hi leh a tawntung in ah nopsakna ngah ding cih tuni Lai Siangtho in hi. Tua ahih manin eite khat ciat in hih Lai Siangtho i hong hilhna zui-in, Topa Jesu kammalte zui-in ah i nuntaknate zong i kum tungah bang kisam pen hiam cih thupi sak ding. I lungsim ngaihsutna thupina phawk in ah lungsim hoih nei ding. Tua khit ciangin ah Pasian deihna zui-in ah leitungah ki-it kilemna tawh i nuntak nading le i sih ciang zong vantung gam nuam i tun nading Topa Jesu tawh kong kan suah nading thupi hi cih phawk in ah hih thute ngaihsun in i nuntak ding zawh nang. Tua khempeuh i tun nadingin ah a hong nawngkaisak theinate satsan in ah Pasian tawh kong kan i suah zawh nangin ah hanciam ni. Topa i huan a kisam thupate i biak Topa Pasian biak nangin misa biakpiakna tungah lungdam takin i ngen khawm hi.